Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa upanissayapaccayen paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Anupādinnupādāniyaṃ. Saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakaṃmaṃ karoti, ñāṇaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, abhiññaṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ yappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Anupādinnupādāniyaṃ. Sīlaṃ, sutaṃ, cāgaṃ, paññaṃ, rāgaṃ, dosaṃ, mohaṃ, mānaṃ, diṭṭhiṃ, pattanaṃ, utuṃ bhojanaṃ, senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti, samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ yappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti, pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ bhindati. Anupādinnupādāniyā. Saddhā, sīlaṃ, sutaṃ, cāgo, paññā, rāgo, doso, moho, māno, diṭṭhi, pattanā, utubhojanaṃ, senāsanaṃ. Anupādinnupādāniyāya saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā pattanāya upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa parikammaṃ paṭhamassa jhānassa nevasaññānāsaññāyatanassa parikammaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa pāṇātipāto pāṇātipātassa niyatamicchādiṭṭhi niyatamicchādiṭṭhiyā. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Anupādinnupādāniyaṃ. Saddhaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti paritāpeti pariiṭṭhimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Anupādinnupādāniyaṃ. Sīlaṃ senāsanaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti paritāpeti pariiṭṭhimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Anupādinnupādāniyā saddhā senāsanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa upanissayapaccayena paccayo. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinna anupādāniyassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Paṭhamassa maggassa parikammaṃ paṭhamassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa maggassa, tatiyassa maggassa, catutthassa maggassa parikammaṃ catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo anupādinna anupādāniyassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyo maggo tatiyassa maggassa, tatiyo maggo catutthassa maggassa, maggo phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa Upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo phalasamāpatti kāyikassa sukhassa upanissayapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo ariyamaggaṃ upanissāya anuppannaṃ samāpattiṃ uppādenti, uppannaṃ samāpattiṃ samāpajjanti, saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassanti, maggo ariyānaṃ atthapaṭisambhidāya dhammapaṭisambhidāya nirutthipaṭisambhidāya paṭibhānapaṭisambhidāya ṭhānaāṭhānakosallassa upanissayapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthuPurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ sekkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti, assādenti abhinandanti, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati, kusalā kusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ. Upādinnupādāniye rūpe gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti, assādenti abhinandanti, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati, kusalā kusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati. Upādinnupādāniyaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, upādinnupādāniyaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti, assādenti abhinandanti, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati, sotaṃ vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā upādinnupādāniyaṃ rūpaṃ passanti. Vatthupurejātaṃ, vatthu anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinna anupādāniyassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ, vatthu anupādinna anupādāniyānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ anupādinnupādāniye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe aniccato dukkhato anattato vipassati, assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā anupādinnupādāniyaṃ rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ Anupādinnupādāniyā rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe aniccato dukkhato anattato vipassati, assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati. Anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, purejātapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā. Upādinnupādāniyassa dhammassa purejātapaccayena paccayo, ārammaṇapurejātaṃ, vatthuparejātaṃ. Anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa, purejātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca kāyāyatanañca kāyaviññāṇassa, purejātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanañca vatthu ca upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca vatthu ca upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā. Anupādinnupādāniyassa dhammassa purejātapaccayena paccayo, ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanañca vatthu ca anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca vatthu ca anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā upādinnupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā upādinnupādāniyā khandhā purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā upādinnupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnupādāniyā khandhā purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa paccājātapaccayena paccayo. Paccājātā anupādinna anupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa kāyassa paccājātapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa paccājātapaccayena paccayo. Paccājātā anupādinna anupādāniyā khandhā purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa kāyassa paccājātapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa paccājātapaccayena paccayo. Paccājātā anupādinna anupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa paccājātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā anupādinnupādāniyā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa āsevanapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinna anupādāniyassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Gotrabhū maggassa odānaṃ maggassa āsevanapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāvatthus' kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Nānākkhaṇikā anupādinnupādāniyā cetanā vipākānaṃ upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo anupādinna anupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākkhaṇikā sahajātā anupādinna anupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākkhaṇikā anupādinna anupādāniyā kusalā cetanā vipākānaṃ anupādinna anupādāniyānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa ca anupādinna anupādāniyassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko upādinnupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipāko upādinnupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandhavatthussu vipākapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā upādinnupādāniyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko upādinnupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo anupādinna anupādāniyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko anupādinna anupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā anupādinna anupādāniyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anupādinna anupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa ca anupādinna anupādāniyassa ca dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko anupādinna anupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo kabaḷīkāro āhāro upādinnupādāniyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, upādinnupādāniyo kabaḷīkāro āhāro, anupādinnupādāniyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo, upādinnupādāniyo dhammo, upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo, upādinnupādāniyā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, upādinnupādāniyo kabaḷīkāro āhāro, upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa āhārapaccayena paccayo, anupādinnupādāniyo dhammo, anupādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo, anupādinnupādāniyā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, anupādinnupādāniyo kabaḷīkāro āhāro, anupādinnupādāniyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo, anupādinnupādāniyo dhammo, upādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo, anupādinnupādāniyo kabaḷīkāro āhāro, upādinnupādāniyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo, anupādinnupādāniyo dhammo, upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo, anupādinnupādāniyo kabaḷīkāro āhāro, upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa āhārapaccayena paccayo, anupādinnanupādāniyo dhammo, anupādinnanupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo, anupādinnanupādāniyā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo, anupādinnanupādāniyo dhammo, anupādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo, anupādinnanupādāniyā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, anupādinnanupādāniyo dhammo, anupādinnupādāniyassa ca anupādinnanupādāniyassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo, anupādinnanupādāniyā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo, upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca kabaḷīkāro āhāro upādinnupādāniyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo, upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā anupādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo, upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca kabaḷīkāro āhāro anupādinnupādāniyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo, upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo, upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca kabaḷīkāro āhāro upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa āhārapaccayena paccayo, Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhuindriyaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa, rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā indriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Anupādinnanupādāniyo dhammo anupādinnanupādāniyassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Anupādinnanupādāniyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Anupādinnanupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Anupādinnanupādāniyā indriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Anupādinnanupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa ca anupādinnanupādāniyassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Anupādinnanupādāniyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo.